Ter in woko maber. Wamito ngeyone. Kitye ka coyone i te buk. Wamito ngeyone ngo ma in ipito i pa to kakany ma kelo nyak maber, kelo lim i cii. Ka itye ki lagam i il cii woko, lewic pe omaki bin nongo ca. Eh, jal eni pe tuko ba. Bin, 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 bin. Ngo ma in iromo pito i pa to kakany onyo i akwer ma kelo cente ki cini rak rak bin bene lok macek ba wapwoyo eh, man odia ki kom. Apwoyo lwak weng mabedo dano me Patongo. Gin ma an ka apito ma angeyo ni kela ciling aye i kabir ma an angeyo ni. Amoto wun jo pa tongo ba, ya anywalina ma adongo ma kinyome iye pa tongo, gin ma kelo cene iye oyotoyot wek lutinona onong cene en aye sunflower ma wan aye onongo ma goyo oyot. Langi lwongo ni sunflora. Kelo cene mada kakany. Ehe, mukene pe. Wun jo wubedo kakany-ni, in da. Wun cali makwar. Ogwang olamere ki geya. Atamo pwoyo dano weng. Jo ma pe ngeya nyinga kilwongo ni Cana Mito Kowen Okidi. An aa ki Ogwalmole. Gin ma ka ipuro pa tongo kany cek maber. En obedo kabej ki coya bin. Apwoyo wigi. Eh, jali bene nyono bwola ma pe tur. Ento ka tye, ebino, bino oyotoyot, wuyab yo ki jali. Wuyab yo ki nyeri, eh. Iyo, man lawi awobe kikome. Rosario bene. Apwoyo dano weng. Gin ma an anongo pa tongo kany maber en aye soya bean ki ki bel. Ma dok odong, ya, jal bin, dong ma agikki jal-li. Bin. Amoto lub pa tongo weng, lwongo ni koma Kaisar lagen aa ki i Ogwel. Gin ma onongo ber ki kany ma cente wa nongo maber ma ka nongo yang Lubanga ye en ka wan kimiyo project me wapur gwana, gwana cek kany maber ento aluka pe ye ka mukene. Watye ki peko i lok me aluka aye kany dong loyo ka tongo kany ki i sub county weng. Wan lacek cek mo ma pe tuko tuko. Apwoyo Rwot Lubanga, an kilwongo nyinga ni Wona Patrick Lumumba, gangwa tye i Opoto Training Center. Ento amito wecci lok aryo. Lok me acel, point ma in iwaco-ni odonyo i wiwa. An Rwot pe kiyero ayera. Rwot. Me aryo, me aryo, ingeyo ngom kanyi ka ikelo kit kodi mo pi ceko. Ngom kany wa. Ento amito ni ikelliwa labolo. Labolo cek kany. Ee, wapwoyo. Ento lwak cato bene. Lwak cato kikome. Apwoyo matek, awinyo lok maber, apenyo weng ki kany ki bot Rwot madongo madit mo i agalo kany, macalo Rwot akwe, apwoyo bino i area weng, lapeny, an adonyo i lapeny ki lagam me weng. Lapeny kobedo tye ni ngo ma cek i pa i akwe. Co gine jami jami weng cek kany ento wele tek aye. Dok wele o wan okuru bur matek wel dong rac. Odonyo i lobo ma pe ki lobo apol apol matek. Acholi apwoyo Rwot tutwal me o i Patongo. Gin ma angeyo ni cek maber i Acholi yang ma con ki con kipuro dok kigwoko i dere aye wan watye ki pul. Pul cek maber adada i dye Patongo nyo i Agago. Watye ki kale makato loyo kal pa Rwot Akwer ni tye calo en luloc me puro kale, kale cek maber. Me agikkine, gin ma cek maber wan wapuro lanywagi, lanywagi bene cek. Wit cal meno-ni ka wan wapuro calo kakale, kelliwa cente dok bene moce tye, miyo komwa bedo mayot, nongo watye matek. Apwoyo tutwal. Peny me agikki en aye dong, Gamente mono otimiwu ngo kany? Oyubo gwok store mo ba? Gwok okelo gine Parish Development Model kany ba? Gudi gwok kiyubo kany maber ba? Meno dong peny me agikki eno amito dano aryo keken wek walwong lawiwa ni. Amito dano aryo keken. An kono dano weng, an kono nya akel cantin, abedo LC1 me ogwal wor pa Town Council. An agamo lagam ma ladit ogamo-ni. Jami-ni ma en owaco ni kunu development mo keken ma gamente okelo kany peke. Bur ducu rac ata. Kit ma nya i Town Council ducu rac ata. Pe tye gin mo maber. Mego Santina pe oneno gin mo maber. Ngat mo dok tye ki olo ngat acel ma myero olok amita i kom gamente. Ber tutwal lok me agago lwak me Katongo, lawi rwodi kacel ki rwodi mapatpat. Lwonga kany ni Francis Otim. Ladit apwoyo penyi. Gin mo macalo wan lwak me Acholi wanongo ite loc pa gamente eni mucakke mwaka alip acel miya abongwen pyeraboro abicel awa tin peke. Me aryo, wan macalo Acholi kinywaro tekwarowa o pien ni ludoki bino ki cen gibino donyo ka in macalo in latin Acholi ibedo ka timo gin mo ma nongo rwate ki tekwaroni. Gamente me Uganda pe neno calo gin ma pire tek. Me agikkine, ot yat pe, gang kwan pe, yo rac ata. Projek ma gamente tye ka miniwa en aye dong lok man me pito kwir opwoyo matek tutwal. Apwoyo matek. Ajolo ladit Rwot ma megwa kacel ki welewa me awora ma gubino kany. Apwoyo matek. Iya yom me nenowu tyen me acel gangwa pa tong kany. An kono pe abedo lawang gamente ento ma lubbe ki lapeny ma tye eni abino ka gamone kit ma aneno kwede. Me acel wek awor ladit Gin acel ma an aneno, alokaloka yam con pa to onongo pe tye kuman. Yam con pa to onongo pe tye kuman. Wan wabedo ki ayela madwong pi kare malac pa to kany ma me acel gin an aneno maber ma gamente otimo pi gangwa en aye kuc, dwogo kuc. Oweko jami madwong ma tye ka timme kombeddi-ni pi kuc ma tye ka nongo kuc pe nongo alokaloka mukene bedo pe. Me aryo, PDM, Parish Development Model, tye ka wot anyim ma jo mugamo bene abyeko ni gin tye i kinwa kany bene pwod tye ka medde. Meno jami mabeco ma gamente tye ka timo pien cene enoni romo loko kwo ka itiyo kwede i yo mupore kit ma kitye ka timo kwede bene. Ka itiyo kwede i yo maber i yo me pur bene kelo alokaloka olo konyo ma nongo in igamo milion acel eni-ni iromo tic kwede maber loko kwoni ka itiyo kwede maber. Ki dong jami madwong bene ma aneno gamente tye ka timo yam con onongo wape bene ki mac eni ma ineno ocung pol eni weng eni-ni ento eni-ni weng obedo tic mabeco ma gamente tye ka kelo i gangwa kany. Tic pe tum nino acel pud tye ka medde anyim watye ki gen ni pud gamente romo konyowa dok bene walego ni okonywa. Apwoyo matek. Wudong cingwu wupwo dani. Oloko mamit mada i kom gamente. Walego dong lumyel bwola guyok bwola wek lawi rwodi obin oloki. Ma peya lawi rwodi oloko, wabimiyo rwot mua i Jaluo i Kenya en bilok manok moto ci dong lawi rwodi bino loko. Lubwola obin loko oyotoyot wek walaro cawa. Why? Why do you want to arrest Obin me? loko oyotoyot walaro cawa. Why do you want to arrest me? I don't want the foolishness in this. Pien Rwot You go and work in parliament. Bwola ba. Wan opwoyo mada. Bino wunu oyotoyot wuyab yo i joni.